ukuhlala uno-plan A, plan B, plan C, plan D. Uba ayisebenzanga eyokuqala wenza u-plan B, uba akasebenzi u-plan B, uhlala une-plans from A to Z. Kuba wayiqhela le nto yokuba you were killing your own snake for the longest time. No one was coming for you. Khawukufunde ke ngoku to yield to the Holy Spirit. Xa kusenzeka into okanye kuvela ingxaki, sucinga of the next thing to do kuba uyiqhelile loo nto. Khawundiphe i-chance, khawume ngee-effort zakho. Okay, so ndiye ukuba ngumntu independent who is relying on myself. Mandazi into yoba ke I'm taken care of, I'm spoken for. So step 22 uthi yield to the workings of the Holy Spirit ngento yonke, not xa ke ezisa izinto, when he brings things to memory or to remembrance, into ofuna uzikhumbula. Wena umoya oyingcwele usebenzisa kakhulu for that, and uyawuva xa wenza loo nto uzisa izinto back to memory. Khawuke ngoku your day-to-day things that you are dealing with, ukuzichazele yena okanye ubuze yena uba ke ndithini. Ngoku nayo uplan A noplan B noplan C. Test me on this one. Ndivume ke. Yield to the Holy Spirit.